Laga nos desea bo un felis siman. Bon siman pa nos ta un placer. Awe nos ta dia 5 di mei. Pa nos ta un placer hunto cu Smith and Dollars Coffee nos brinda y desea bo e bon siman aki. Esta bon. Abo cuminsa temprano, no? Dushi. Pa nos ta un placer di ta akinan hunto cu boso y naturalmente cu mi queridisima amiga host. Xiomara, no? Xiomara. Por si acaso. Mi causa di Ta brua. capaz yamami otro nomber. Feliz mainta, Ivano. Feliz mainta na cada un di boso. Na hopi bendicion. Awe ta un otro dia Papa Dios ta regala nos. Un otro siman nobo. Ban haci e miho di esaki. Y semper mi ta bisa, Ivan, haci bon, bon ta bi di mes. Si na ta awe. Na tur esnan cu ta cumpli aña. Hopi bendicion. Hopi pero hopi salud. Esei ta prome ku tur kos nos tin ku pidi Papa Dios semper, pasobra sin dje shona manera bo sa bo no tin nada. Salud na prome luga y despues ta bin abundancia, alegria, felicidad shona. Pero pabien na abo tambe ku ta kumpli aña awe. Sigur sigur, nos kier a uni huntu ku bo amistadesnan, bo ruman, e famia, bo tata, tur ku t'ei huntu ku bo pa asina ki bo selebr'é en grande naturalmente. Great, nos ta tin un fin di siman grandi atrobe, bastante calor si, hopi calor. De esey ta e temporada aki, temporada di mei ta cu nos ta drenta aki ta un temporada basta calor. Esey ta tene cuenta cu especialmente esan cu ta tin salud, problema cu salud, evita di ta den e solo, evita di ta den e calor, bebe mas awa Ku ta posibel, bebe hopi awa, esei ta hopi importante pa asina ki tene bo kurpa kumesa. I no lubidá riba nos animalnan. Exactamente. Ami semper ta bisa no lubidá riba nan shonan. Nan tambe ta hopi kalor, bo tin ku kada rato pone nan awa pa nan, wak pa nan tin un lugá fresko. Aki rato nos ta bai tin nos prome invitado tambe ku nos, esnan ku ta buskando, ami ta yam'é e mihó amigo di e ser humano, e mihó amigo! Ta un maskota. I awe nos ta bai mustra bo algun ku ta pa adopshon. Si abo ainda no tin e mihó amigo di bo enana, mas aki rato tambe Fundashon Luna ta huntu ku nos, pasobra pa mi di bèrdat no tin un bestia mas loyal, Ivan, ku ta e maskotanan. Nan ta stima bo doesn't matter what, anto nos tin ku trata nan tambe komo miembro di famia. Por ehèmpel na Spaña tin un lei, no, un lei ku maskota una bes bo adopta esaki e ta bira miembro di famia. E no ta djis un mascota, e ta miembro di famia. Exactamente. Hopi bunita, hopi great pa bo tin un. Ami tin na cas pushi. Masha lief mes. Ami tin cinco pafó. No ta di mi, pero mi ta stima nan. Bo ta stima nan. Claro cu si. Y mi ta zorg cu tur dia tin awa, tin nan cuminda. Si, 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 tin hopi. Si, si, si. Y paden tin un destroyer. Cuanto zapato pa luna bo ta? El a kibra en total diestres par. Anta ainda tin mas? Ainda tin un par a resta. Pero otro bes en kita. E ora ke hasi aki bo ta bis'é? Nada, e ta bai, e ta bai sinta wami ku su kara di wowo, bo sa wowo tristo. Aha, pa bo no sundrele, ni bis'é nada. Ora e ta hasi, bo sa ku nan ta komprendé basha bon ora bo ta papia ku nan. Eksakto, no. Mi ta sali fe kama, mi ta bisa kidao bo ta bai subi riba kama i drumi na mi banda. Mi ta drenta kaba, e ta drumi na mi banda. Pasa konan ku bo ta pasa tur dia, anto nan ta trese alegria den bo bida. Un kos si, ora bo ta bai pa adopshon, aki rato nos ta bai skucha tambe di Fundashon Luna, ora bo ta bai pa adopshon, Ivan, bo mester por stima bestia. E ta un responsabilidat. E no ta djis, ay e ta cute, e ta masha bunita mi, vooral ora nan ta chikito, nan ta papi. Pero ku ora ke ta bira grandi, I e ta un responsabilidat. Bo tin ku vakuné, bo tini ku dun'el tur dia su kuminda. No, awe e kartera ta pretá, mi no por dun'é kuminda. No, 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 bo tin ku dun'é tur dia su kuminda. Ke mira ki rato nos ta bai duna bo indikashon si ainda abo no tin e maskota ei. Eksaktamente. Bueno, internashonalmente un di e aktividatnan ku a hala hopi, hopi atenshon tabata e konsierto di Lady Gaga Na Brazil esaki a tuma lugar djasabra un concierto liber cu a kibra tur record den asistencia. Mas rond di 2.1 miyon persona a bay mira e concierto aki na na Copacabana, ta na Brazil. Y un concierto liber pero ta tin su menasanan tambe. Ta tin hobennan cu a purba di of ta tin intencion di haci un ke otro atentado, pero esakinan a keda na tempo detecta. Ta tin mas cu 5000 agentenan oficial, polis, uniforma o no uniforma, soldatnan tur cu tabata asina ki purba di mantene siguridad. Imagina bo pa 2.1 miyon, 5000 mi ta kere ta poco ainda. Pero en todo caso nan a descubri e atentado aki na tempo cu nada no a sosode y asina ki e concierto por a. Kuminsá i Awendia kaba. ta semper tin un ke otro, nan ta yama nan e e mi no sa ku kiko nan ta kana den nan kabes. Increíble. Pero nan ta sali pa pensa pa hasi malo, anto por nada, hopi bia nan tin ni un rason ni un motibo pa hasi kos aki. Pero entre otro tambe Beyoncé tambe ta ta tin su tour na Merka mes, kual e ta dedik'é na su album kaminda ku el a bai den musika country, anto esaki si no a bai bon. Ta tin hopi hende ku ta ta disappointed den e tour akinan ku e ta ta asta bashí. Nan asta baha prijs, anto nan no nan no ta muchu konvensí di su último produkshon. Entonces a pone ku no ta ta tin e akogida manera semper Beyoncé ta supos di tine di otro banda. Dus i tambe ayera bo ta wak ful djasabra i djadumingu ta rekordá tur esnan tambe ku a fayesé i ochenta aña pasá di guera, kaminda ku bo ta e Segunda Guera Mundial, tambe nan a dediká herdenking, anto kaminda ta dediká na tur e atrosidatnan ku a pasa durante e Segunda Guera Mundial. Ma wak un par, por ehèmpel, famia real tambe a dediká un rato pa para ketu i reflekshoná, nan a pone krans, pero bo sa kita kos, Ivan, ma un di un di esnan ku ta desendiente anto di su famianan ku a a pasa momentonan hopi tristo, e ta el a su speech a hala hopi atenshon i ami semper ta bisa esaki no, e manera ki nan a bisa historia ta pa siña nos, nos tin ku siña di e lèsnan di pasado, pero ta pasa ku te awe guera na mundu Ta laga saldo di hendenan inosente morto y ta parce cu nos ta siña nada di pasado. Anto su speech ta hopi touching y bo ta toa hopi hende, bo sa el a conmove hopi hende pasobra di berdad awor aki ainda wak cuanto hende inosente ta muri pa via di gueranan cu realmente mi no ta wak e necesidad pa haci cosnan aki. Pero bueno. Asina ta, asina ta. I nos ta kla pa kuminsá, Ivon? Promé ku nos kuminsá, nos tin, esei tambe ta e notisia ku ta bayendo rònt awor aki, un dokter di Alzheimernan di presidente di Merka ku ta pensa di restaurá i drecha henter e prizon ku ta tin asina tantu maldat a sosodé ku ta e prizon Alcatraz. Pa asina ki e drech'é, renob'é kompleto, pa asina ki e tin lugá pa pone tur esnan ku ta drenta Merka ilegal. Ilegal, imaginá bo. Eksaktamente. Wow. Esei ta su su plan. I na Miami, Florida, tambe un yate di 63 pia, un yate luhoso di kuater miyon dòler, bou di e brand Lamborghini, Lamborghini segun mi, Lamborghini, si, Lamborghini, a sink Ku e influencersnan riba dje, ta asina nan ku tin nan kosnan riba TikTok ku tur e kos ei. Si, si, TikTok nan ke bin, awor ta papia en prinsipio kisas e tabata demasiado yen di di hende ku a pone, pero e investigashon ta tumando lugar. Tur hende a keda skapá, nan a sali na tempu, nan a saka, Coast Guard a haña alarma kili hei, pero nan tabata serka tambe Danki di e kosta. Danki Dios seguro. Exacto. Y manera semper, bo sa, mi ta bisa si Titanic. Cu Titanic. Cu a sink. Y e tempo cu nan a trahe nan a bisa esaki ta un barco hamas, aha, a teye. Den fondo ainda di lama. Anto mi ta bisa, bo tin cu tene cuenta hopi bes cu cu hendenan ta core haci parties nan, of nan ke haci actividadnan. Pero bo tin ku wak e safety di e ser humano promé ku tur kos. Anto por manera bo a bisa por ta e kapasidat nan a surpas'é. Anto esei ta pone ku e boto no ta bai want'el. Ya. No, awor influencersnan tin algu pa papia. Sigur. Tragedia. E notisia a bai viral pasobra e riba mes nan a. Claro. Nan ta bezig ta seng ta bai abou pero nan ta graba si. Exactamente. Bueno, sin mucho mas, nos ta bai pasa pa nos mainta informativo y Dios nos ta bek cu mucho mas den nos mainta. Den nos parti di Mainta Informativo, loke nos tin pa bo sabe, Mainta resientemente Favi a organisá un charla tokante guia di kachó pa personanan ku limitashon di bista. Sari Warnet di Favi a agregá ku e meta ta pa train i konsientisá e komunidat, pero na e mes momento aki Aruba ainda no ta kla i no tin personanan ku tin limitashon ku tin guia di un di e kachónan aki. Charlie ta konta nos mas di esaki. Awe nos ta invitá diferente persona ku ta eigenlijk den e mundu di e kachó i ku ta train kachónan, paso na final di dia pa un dia nos bai para pensa pa kachó di guia pa persona ku limitashon di bista, nos mester train nan, nos mester e e konosementu i einan Favi nos nos trabou ta eduká, konsientisá e komunidat i e persona profeshonalnan lo ta esunnan ku lo mester bai train òf kuminsá e krea un plataforma pa nos papia di e tópiko di e kachó di bista i su aksesibilidat den komunidat. Ta asina ku na Aruba ainda no tin un kliente ku problema di bista ku tin un kachó di guia, pero sí nos ta wak esakinan Ora ku nos biaha nos bai Merka òf hendenan ku ta bin di Hulanda òf otro paisnan europeo ta kana ku nan kachó, dus tin kachónan di kompañero, pero tin di nan ku ta hasi uso di un kachó di guia komo working dog. Danki na e kachó ku nan a skohe komo nan medio pa funshoná den komunidat, esaki ta yuda nan ta den komunidat tambe, pa por traha, pa bai pa hasi un tienda. Dus e ta duna nan e konfiansa ku nan mester. I p'esei nos ta nos di Favi ta kere ke ta importante pa nos por kuminsá papia di e tópiko aki, pensando riba e generashon futuro ku nos ta sigur lo ta lo tin deseo pa tin un kachó di guia. I den mas informacion nos tin recientemente un grupo di 12 studiante y dos docente di Colegio San Antonio a biaha pa Spaña. Segun Gershwin Lee, e director di Colegio San Antonio a comenta cu e biahe pa participa ta e proyecto Student Mobility y di Erasmus Plus. Ademas el a agrega cu e studiantenan a siña hopi durante e biaha aki como tambe diferente habilidadnan y con pa ta exclusivo. Nos a biaha resientemente pa Spaña, un grupo di 12 alumno ku dos dosente, ami ku un otro dosente di skol. E ta un proyekto di Student Mobility di Erasmus Plus. Skol tin akreditashon, anto nan a promové den e skolnan sekundario di SCOA pa hasi uso di e fondonan aki pa biaha ku alumno. Nos a gara e oportunidat ku dos man. Nos a organisá un biahe ku un interkambio eskolar ku un skol na Benidorm na Spaña, kosta Mediteraneo. E dosentenan di Benidorm a bishitá nos na ougùstùs 2024, anto einan nos a pone kontakto ku nan pa krea e posibilidat pa biaha ku e muchanan. Nos a biaha ku 12 mucha. E selekshon tabata di grupo di Kiwanis Builders Club pa duna un un komo bisa un reward pa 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 premia nan den un sierto sentido pa nan trabou komunitario ku nan ta hasi. Tin vários rekisito pa bo yega na remarke, entre otro bo puntonan mester ta bon, komportashon mester ta bon, pero tambe kiko ta e èkstra ku bo ta hasi den skol. Den e kas kinan a nan trabou komunitario ta hasi ora ku nan ta sobresalí den den skol. Anto dje nan nos a saka 12 alumno. E 12 alumno kinan ta di mucha di derde i vierde klas, dus muchanan di derde klas i èksamenklas. Programa di interkambio, dus konosé loke ku ta un skol òf enseñansa na Europa. Komunidat Europeo, finansamentu Europeo etcetera den skolnan pa proyektonan, pero tambe interkambio kultural. Dus e programa ta ta unu hopi balansá, kaminda ku muchanan ta bishitá un skol, nan ta haya lès pero nan ta interkambiá ku hóben tambe. Esei ta hopi importante pa e programa. E parti hopi bunita di e skol ta ku e skol ku nos a bishitá ta un skol ku ta promové i ta para pa inklusividat. E di dos dia ku nos a bishitá e skol ta tin un tipo di weganan Spel Zonder Grenzen i e timnan ta ta formá pa alumnonan dje skol i di nos alumnonan. Anto den kada tim ta tin muchanan ku outismo pero tambe ku Down syndrome. E skol kinan ta kere den enseñansa inklusivo, es desir bo ta un hóben, bo ta un teenager anto bo ta bai un skol. Anto doesn't matter bo bo ki bo tin etcetera, bo ta bai un skol anto e programa ta wòrdu adaptá pa bo. Anto esei ta algu ku nos muchanan por a eksperensiá, ku ta algu hopi úniko. Nos ta nos ta pensa hopi, e sistema hulandes ta pensa hopi den den separá, na e skol kinan nan ta pensa den trese tur hende huntu. Pa mi e biahe banda di ku bo ta siña hopi e ta èt riba bo CV. E muchanan kinan outomátikamente a drenta den e programa europeo awor akinan. Dus riba nan CV nan ta registra nan hen code tambe europeo. Es decir cu si nan bay studia den na Hulanda den futuro of na Europa den futuro nan ta den e sistema europeo caba. Dus esaki ta add na nan CV. Anto banda di loke cu ta e parti academico e ta hopi importante pa e muchanan ki build up riba nan curriculum vitae tambe. Den nan kaso, nan tin Kiwanis kaba, dus ku Service Club kaba ta eta nan CV. Awor pone eksperiencia kinan ku Erasmus ta un otro ya, peso riba nan nan curriculum ku den futuro ta habri porta pa nan. Pero hopi importante tambe ta pa e muchanan kinan siña abilidatnan. Anto e skillsnan ei ku nan ta siña, skillsnan soshal, kon pa bai om ku emoshon, kon pa konektá ku otro, kon pa presentá bo mes, kon pa komuniká, ta keda e base importante banda di tur loke ku ta teknologia. Bo no por kita esei. E skills ta keda importante. Anto esei ta algu ku anos konstantemente ta komuniká ku tur departamento, ku ministerio, ku skoa, etcetera, etcetera. I tambe internamente den skol. Nos ta den un proseso awor akinan di kambionan grandi den enseñansa. For di departamento di enseñansa kaba tin diferente dokumento riba mesa ku mester wòrdu revisá, vooral pa loke ku ta mavo, havo, vwo, dus loke ku ta e avo-scholennan. Anto loke ku ta keda bin ariba i ta keda hopi importante ta abilidatnan. Anto mi ta kere nos tin ku focus riba esei. Hopi interesante cu e hobennan aki ta haña chens di biaha haci tipo di enseñansanan aki pafor di nos isla. Continuando cu mas informacion di un ambiente yena di inspiracion, talento y mas a tuma lugar e exposicion anual di jazz conoci como Carlos Bislip Jazz Expo na Culture Café aya na San Nicolas. Edicion e aña aki a titula Celebration Jam. A sirbi komo plataforma pa honra un Arubiano ku ta un símbolo di perseverancia i ekselensia, Dòkter Jamal Joseph Cyronus Baptist. Músika, mi por garantisá ku ta hasi su trabou. Pasobra awenochi mi a wak union di un komunidat, union di talento, union den tur sentido i esaki ta e parti bunita. Jamal, awe nos ta rekonosé bo pa e logronan ku bo tin i ku mi ta sigur bo ta bai sigui tin, pero mas ku tur kos pa a wòrdu rekonosí no kina na Aruba so, pero pa bo universidat tambe na Indiana, ku nan a habri porta pa bo ora ku abo mes a pensa, Hepa, kiko awor? Pero danki na bo talento, danki na bo determinashon, awe nos a selebrá huntu ku bo e nochi. Mi ta spera ku esaki haya un bunita lugá. I mi ta konvensí, di manera ku nos a wak bo perform awe, tin hopi ta look up to you. Amigo, orguyoso nos ta di bo. Laga nos di biaha pasa riba e award ku gobièrnu ta entregá awe na Jamal. Jamal for his talent, perseverance and dedication Dòkter Jamal, pasobra den e kaso aki bo ta doctorate, you are an inspiration to our Aruban youth y esey ta e realidad. Danki Jamal, keep doing what you're doing, keda destaca y nos ta spera cu nos ta bay wak hopi mas destaca mesun cos cu abo haci. Sigur sigur un pabien na Dòkter Jamal Baptist merecidamente ta haña su reconocimento ayina durante e actividad aki. Nos ta bay continua cu mucho mas for di Santa Rosa. Nos ta haña informacion cu nan ta estrena un baca baby den nan cura. E criatura ta recien naci e ta forma parti di e raza conoci como Jersey. Actualmente e baca no tin nomber ainda y Santa Rosa a bin cu e tremendo idea pa desea pueblo por dun'é un nomber. Ban wak esaki. Nos tin un rasa di baca cu ta e baca e rasa Jersey. E ta un rasa cu nos a busca na binti diesdos pa nos a haci un test cu e tipo rasa ey. Nos a tin den pasado Carmelita cu ta un Holstein, ta un rasa di baca na Hulanda bo ta wak nan hopi, proposito pa ta pa lechi, pero nos tabata kier a test e rasa aki cu ta pa lechi y carni. Ayera nos a haya un baby e baca, dus e ta bayendo bon, pero bo por wak tambe duidelijk cuanto lechi un rasa di baca asina por trece. Baca na Aruba e Por tin su por tin su challenge pa motibo cu un baca ta consumi hopi awa, hopi cuminda y prijsnan di cuminda no ta barata. However, seca nos, nos ta semper nos ta conseha si bo kier cuminsa cu crianza di baca, busca un of dos, djis pa bo wak y pa bo por haci bo calculacionnan di cuanto bo gastonan ta bay ta pa luna, pa wak si di berdad bo por cargue. Por ehèmpel na nos merkado di Santa òf nos pop up market djasabra nos tabata tin un kriadó ku a bin bende karni baka i bo por wak ku. Hendenan awor aki ta apreciando e carninan local, nan no tin miedo mas cu ora bon. E carninan na Aruba hopi biaha nos no ta usa procesonan manera e carni cu ta bin djafó. E carni no ta cora bunita, carni ta su color natural. Pero awor aki bo ta wak cu tog tin mas demanda tambe pa carni local, dus e bacanan di nos, nos no ta usa nan pa carni, e ta mas bien pa pa Kunukeronan òf kriadónan ku tin deseo di kumpra un baka. Awor aki nos ta bezig si ku un onderzoek. Nos tin un consultant i mi ta kontento tambe ku nos tin e, bo bisa, e ayudo di e veterinario Irene Cruz ku tambe a hasi un bishita serka nos i hopefully nos tin nos por tine bèk manera antes ku e ta bin i kontrolá nos bestianan pa nos. Pero nos ta kontento ku nos baka. Nos no a duna e nòmber ainda, dus si tin kalke. Persona ku ke manda un nòmber leuk, semper e ta bon bini i si kier pasa bishitá nos nos kinderboerderij tambe pa wak e mama. Si bo ke trese un wòrtel, semper ta nan ta haña e dushi. Pero si, dus nos ta kontento ku nos tin nos baby baka. Asina ta, si bo tin un nòmber, bo ta pensa ku bo nòmber bo por duna e e baka aki, bo tuma kontak ku Santa Rosa i bo tambe por forma parti pa asina ki duna e baby baka aki un nòmber. Hopi interesante. Pa finalisá nos parti informativo, nos ban wak un rato kiko e nos tempo ta bisa pa e dia di awe. E presentacion di Nos Tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa traha un cita. Esaki ta informacion general di nos situacion di tempo pa awe djaluna 5 di mei. Awe dia habri parcialmente nubla y un chens pa algo di yobida despues di dies or di mainta. Mientras, nos tempo ta keda parcialmente nubla, biento ta modera y nos ta cuminsa sinti e calor di e dia. Humedad den aire ta haci nos sinti e sensacion di calor parti mainta cu un temperatura cu ta varia entre 29 pa 35 grado Celsius merdia diesdosor. Pa e prome parti di dia, biento suplando for di direccion normal y ta varia cu un forsa entre 26 pa 28 kilometer pa ora, mientras nos por spera rafaga di biento di 34 kilometer pa ora. Humedat na e momento aki di 79% pa merdia djedesor e lo baha pa 67%. E prome oranan di awe meinta tin un chèns chikito di 54% pa un yobida pasahero i ta varia di lokalidat. Awe meinta nos isla ta kubrí pa 79% ku nubia. E rayonan ultraviolet di solo na e momento aki tin un índise abou di tres, akirato pa diesosor di merdia e lo subi pa nuebe ku ta halto. I lo sigui bira mas fuerte despues di merdia. Tene na kuenta ku e stof di Sahara den e dianan aki, nos islanan A, B i C ta sintiendo molèster i lo dura ainda pa algun siman. Despues di merdia nos ta keda parsialmente nublá te ora sol lo baha. Nos isla ta kubrí pa 77% ku nubia. E sensashon di kalor awe merdia ta den su punto mas kalor ku ta 35 grado Celsius. Biento ta suplando swak ku un averahe di 28 kilometer pa ora for di direkshon normal i por spera ráfaga di biento di 37 kilometer pa ora. Entre un or di mèrdia pa tres or di atardi tin un chèns di 48% pa un yobida pasahero ku ta varia di lokalidat. Rònt di dos or di atardi e rayonan ultraviolet di solo tin un índise di 12 ku ta den ekstremo i peligroso pa bo kuero si bo ta mas di 20 minüt konstant den dje sin usa protekshon. Despues di 12 ora i 37 minüt ku solo a sali, e ta baha wetari pa 6 or i 55. E sensashon di temperatura lo tin un averahe di 29 grado Celsius. Biento ta swak un averahe di 28 kilometer pa ora. Entre shete or pa meianochi ainda tin un poko chèns di 54% pa un yobida ku ta varia di lokalidat, miéntras nos isla ta keda parsialmente nublá te ku meianochi. Y esaki ta informacion di tempo pa e djamars aki seis di mei den dia y anochi y e pronostico general pa djarason shete di mei den dia. Pa mas informacion di nos tempo bo por subi semper e pagina di Meteo ariba Facebook caminda nan ta actualisa tur informacion di tempo dos biaha pa dia. Ready to claim what's yours? Aruba Bank Walk and Run 2025. Dianan 19, 20, 21 y 22 di mei. Your goal? Own your victory! Registracion ta habri online dia 1 di mei pa 6 or di atardi. Busca bo pakete entrando 5 di mei na Ibiza Oranjestad pa solamente 25 florin. Cuater dia, cuater ruta, un total di 20 kilometer. Own your victory with Aruba Bank Walk and Run 2025. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow! Friskies, always more to explore! Televidente ta laga un moto cortico asina. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media, importante pa nos. Y nos a wek akinan mes hunto cu bo na Telaruba bo planta nacional, e planta cu ta trece alegria pa bo tur mainta, vooral nos mainta pa mas sigur. Djeseis aña bayendo kisho nan. Nos asina contento cu abo tambe ta hunto cu nos. Bo kier wak tur nos edicionnan trankilamente despues den bo na bo hogar, kisas den bo couch preferi of simplemente na trabao me bo ke follow nos, bo ke wak nos. Riba YouTube bo por haci esaki. Bo ta pone Telearuba, bo ta haya tur nos mainta bao di esaki enton bo por disfruta Ki ora ku bo ke di nos mainta. Pa awor aki mi ta kontento di anunsiá ku tur luna nos ta purba anto kaminda nos por trese hopi informashon. Vooral ami ta yam'el manera mi a bisa un rato pasá e mihó amigo di e ser humano. Pa mi ta nos maskotanan. Anto ki dushi ta ora ku abo bo ora bo ta kla bo ta bisa awoki mi ta kla pa adoptá pasobra mi no ta kere den e parti di hasi negoshi ku bestia yo no. Mi no ta kere den esei. Mi ta kere mas bien den salba De rescatá bestia ta e mihó forma pa bo tin e mihó amigo. Anto awe nos tin Zoe un biaha mas ku nos, pasobra Fundashon Luna tin un kunuku i e kunuku ki tin hopi, pero hopi di nos maskotanan ta wardando pa un famia. Anto ora bo wak nan wou, bo wak kon lif nan ta asha nan, kere mi bo tin gana hiba mas ku un kas. Zoe, felis mainta. Felis mainta. Bon dia, bon dia. Zoe, konta mi kuanto di nos kachónan, vooral nos papia kinan di kachó, Nos tin na kunuku aktualmente. Holó 145. Kuantu? 145. Wow! 145. Si. I tur di nan ta warando pa un famia? No tur ta kla pa bai ainda, pasobra bo tin ku kòrda, anos no tin e kachónan for riba kaya. Nos kachónan ta esunnan ku a wòrdu maltratá. Dus e ta tarda pa par di nan pa nan por konfia hende atrobe. Pero di e 145, Nos tin mane un sinkuenta, sesenta ku ta buskando un kas ku ya ta kla. Pa bai Ku nan ku no kas. por hasi nada mas pa nan, nan por bai kas. Riba pantaya nos ta bai ta mustrando algun di e maskotanan kinan. Bo tin tantu puppies komo esunnan ku tin edat kaba. Si, nos tin seite puppiesnan mas recente cu a drenta. Ay, tuto nan Cu nan a tira nan patras den mondi, pasobra nan no tata kia nan mas. Tur cuater ta tefi, pero masha lief mes. Hopi bunita nan ta. Masha bunita, ya nan ta vacuna, a nan ta cla, cla pa bay. Esey mi kier a puntra, no? Zoe, ora cu bo, bo ta adopta un di e mascotanan akinan, nan ta vacuna tur cos caba, ready to go? Si. Si ta puppies, nan ta vacuna caba, si ta cacho adulto, nan ta opera tambe. Nan ta opera caba. Si. Y cu e puppiesnan, mane nan yega cinco luna, nos ta opera nan por nada. E doño no tin cu stress over di esey, mane nan tin cinco luna, nan por bay veterinario, fundacion ta carga e gasto, nos ta zorg pa nan wordo opera. Oh, nice. Y asina bo tin un hopi, atrobe tin cincuenta pa sesenta, cu ta warando riba un doño, Zoe. Y ta pesey mes awe nos kier encurasha esnan cu ta buscando un mascota, prome cu tur cos, bo tin cu sa ki tipo di mascota bo kier. Den e sentido, si bo kier un cachopi speels, no, bo kier un cu ta trankil, no, bo kier uno cu bo por bay train cune, core cunele, pasobra tur esey tin, cada un di e cachonan akinan mester fit den e famia y locual bo ta buscando. Anto boso nan ta haci un otro cos hopi leuk cu mi ta haya cu e fundacion ta haci, Boso ta laga e famia test un rato si esey ta fit nan famia. Juist. Nan por bin, nan por bay cu nan cita pa un dia, un weekend. Ma bon por djis bisa nan, ok, bo a adopta un cacho bay cune, whatever. Si e no bay ta bo asunto. No. Mescos cu cumpra un auto, bo no ta djis cumpra un auto zomaar sin test drive. Bo tin cu wak si e cacho ta fit den bo hogar. Juist. Hopi hende kier un puppy, pero nan no ta pensa un puppy ta hopi trabou. Si bo mes ta trahando tanto horas, Bo no por koy un bai pa un puppy pasobra e mester mas atencion. Ora nan yega teenagers cu nan cuminsa destrui bo cas, bo un dia bo cu ta come bo zapato. E mester fit. Corcho zapato. Si, Tur a haya. e mester fit. Tin hende cu kier un cacho cu ta mas rustig. P'esei nos ta haci e test. Bo ta bai cu nan un weekend, wak con e ta bai si e ta fit. Un mane un foster to adopt. Nos ta yuda bo kuné ora bo ta kla pa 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 adopt'é por. Asa e cabrito tini cerca boso nan? Nos Boso tin haya e cabrito Messi, bek? sí. Boso haya e bek? Messi Ay, a bai cabrito trip. ki ta cuida e cachonan? Messi a bai trip. Nos tin nos cabritonan, nos tin nos porco, Imagina coneu. bo. Pero e cabrito no ta pa adopcion sí, esei ta mi baby. E ta P'esei e mi ta e ta keda ku yuda bo nos. cuida e cachonan. Sí, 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 sí. Pero einan bo ta con leuk ta ta. El a bai, mi ta corda boso ta busqué, pero bo a haye bek. Sí, nos a haña bek. Un di e kunukeronan a hañ'el meimei di su su bestianan. Oh, el a bai trepse ku e otronan. Parse ku su kouchi no tabata bon será, el a wak un par di chek pasando, el a disidí. E ta join nan. E ta join nan, pero no sa nada di ei afó, dus bap nak nan a gar'é nan a tres'é el bek. Pero bo mes ku nan hañ'é paso. Sí. Esei ta e, esei tambe boso maskota di boso mes, di Di nos fundashon. mes, sí, sí, sí. Nos tin djes porko. Wow! Sí. I nan ta lek, tampoko no ta pa adopshon, no? No. Esaki ta parti di e kunu. Sí, esei ta un hobby di mi. Mi welo tabata kunukero tambe, mi di ya, par di porko i nan ta basta wax, bon por mishi ku nan. Bera? Ami por drenta mishi ku nan, pero nan no ta laga tur hende mishi ku nan. Pero anan no ta pa adopshon, ta e kachónan so. E kachó i nos tin koneu tambe. Un par di koneunan a bai, muchanan ta drenta ku nan mayornan, nan kai namorá, ya, nan mag, basta ku bo por duna nan un bon kas. Sí, sí. I bo sa antes den naturalesa bo ta taya hopi koneu, awendia bo no ta haya mas. No mas. Esei ta jammer si bo sa pakiko, nos tur sa pakiko, paso e un di e peligernan mas grandi pa vooral ora koneu ta rosa nan habitat, bo ta destruí nan kasnan, pero tambe e boa ta un di e, nos ta bisa e hoofdrol den e E situacion dificil akinan cu e boa a mata hopi di nan. Anto esey a pone cu bo no ta cune awendia facil mas. No, hende ta bisa mi dicon bo no ta los di bo djis laga nan bay. Mi di laga nan bay pakico? Pa e boa come nan eyfo? Nan ta come nan of Nan ta safe cerca nos. Desaroyo a pone cu e bes en ke a perde hopi habitat. Anto automobilista mes ta mata nan, ke men esey ta otro factor mas. Awo Zoe pa locual cu ta e parti di atrobe di adopcion, ki ora pa ki ora hendenan por bay? Nan tin ku yama bo kon kon e ta hinká den otro? Pak, nos numero di telefon ta riba nos Facebook page òf riba nos web page. Nan tin ku yama pa traha un sita. Hopi hende ta subi internet buskando unda nos ta, nos adrès no ta riba internet. Bo tin ku yama nos, traha un sita. Normal nos ta riba tereno pa bishita di nuebe or pa dos or. Hende por bin, nos ta laga bo sa unda, bo por bin, bo por wak, bo wak un kachó ku bo gusta, nos ta bin bo kas promé. Pasobra mi ke wak, bo por bisa mi tur sorti kon unda bo ta biba anto e no ta klòp. Un di e voluntarionan ta bai bo kas, wak si bo bo kura mester ta será. Maramentu i kachó, we don't do that. Bo no ta bin koe un di mi babynan pa bo mar'é na bo kas. Haula tambe. No. Tin hende Bo ta ta ègt traha sera nan haula den grandi haula. pa sera bestia den dje. Anto mi ta puntra mi mes, pakiko bo a bai ku e bestia? Paki bo kier? Paki pa bo ser'el, pa bo mar'el, e bestia no ta bai tin niun libertat pa kore, pa hasi nada, e no ta bida pa e bestia No, tampoko. pa e ta na haula, e ta na den kunuku seka nos, einan e ta, Exacto. einan mag di nan tin nan tereno pa kore. Na bo kas, e ta un maskota, e ta parti di bo famia, ta pa e kore rònt liber. Bo kurá mester ta será. No tin kurá será, No bin seca nos, cause that makes No no yama sense. mes. Osea, No. mi ta, ami ta contra No. di e cosa tambe pa mara bestia, laga nan hente dia, by the way, ora nan mara nan, nan ta ni busca cas pa nan, ta den Nada. hier di solo nan ta Juist. laga nan, e bestia ta yora tin ora, ah, ya e shownan, ami ta, mi ta mescos zobi ki nan, ami no por wak maltrato di bestia, koe bo, bo ke pone mi haya mal beis, no laga mi bai pone mes. Y atrobe, bestianan ta hopi loyal, ni ki bo haci nan ta keda bin cerca bo, nan ta keda cuida bo. Y atrobe nos kier encurasha esnan cu kier un mascota, pasa un rato wak cua ta bay ta locual cu bo ta buscando. Juist. Paso Nos ta yuda e cu tur cachonan tin, cos. tin di nan ta hopi speels, tin di nan ta trankil, e ta depende loke abo ta busca. Loke ta fit den bo famia. Y si bo bay cune y e no ta klop, e no ta fit, ya bo ta trecele bek. Bo ta wak si un otro ta pas. Nos ta yuda cu tur cos. Tin hende cu ta bisa, si, pero bo por bin cas pa guia mi con pa introducié na mi otro cacho. Juist, kisas Nos ta pasobra bo yuda tin cu otro esey cacho, no? tambe. Nos ta Correcto. bay cune, nos ta cana hunto pa introduci nan pafó di bo cura. E ta tuma tempo. Nos ta yuda. E, nos ta haci e extra pa zorg pa e haña un bon cas. Juist, y atrobe bo tin e esakinan ta esun mas recien, pero tin un par caba, 50 pa 60 manes obe bisa, cu ta wardando riba, riba bo. Abo bin busca nan. Lag'el ta parti di bo famia y atrobe no ta paso kisas tin tin un, dos of mas aña e no por ta un cacho pa bo. Kisas ta net esey bo ta busca. Y un rato pasa ma puntra Zoe si nos cacho crioyonan por fungi como por ehempel Favi cabe menciona cu tin hendenan visualmente incapacita y ta busca cachonan pa cana cu nan. Si nos por train nos cacho crioyo, si nan por fungi, nan por haci job akinan. Claro. Bo por train nan pa tur cos. E djis mester, bo mester sa con nan ta. E mester ta un cacho trankilo. Nos tin un riba tereno cu nan a traine pa por hole ora un hende tin ta diabetes. Juist. Su nanishi tremendo. E bedoeling ta ta pa e wordo getraind full, pero nan mester a kite for e tereno pone somewhere else pa traine. I einan ta tin e problema. E no ta e no ta ta bai bon ku otro kachónan. Dus p'esei nan no a follow up kuné. Pero bo por train nos maskotanan pa tur kos. Claro, y Nos tin krioyo ta hendenan ku ta sabí. y tin hendenan ta duna training aki na Aruba. Nos amigo den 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 prensa me Tito mes ta un di nan ku ta train. Bo tin varios hende, pero e e no ta imposibel Pa busca e cachónan ki traine segun loke abo kier pa e siña tambe, no? Juist. E Nan ta ta depende sabí. cada famia kico bo kier pa nan siña. Kisas abo no tin e pasenshi, pero tin hopi metodo y tur cachó ta siña. Tur ta siña. Bo claro, mane hende, bo tin un par cu no kier of no por of tin un zwakte, pero bo por siña nan. Nos cachó crioyo, hende ta wak nan mane, ya, nan ta cachó y caya. No, nan ta nos cachó crioyo. Di Aruba nan ta, claro cu nan ta sabí. Bo por train nan pa tur cos. Paso, bo sa tambe locual cu hopi ta esnan cu ta puntra nos a yega y presente un para y mi kisa aña pasa mi a haci e pregunta akinan, paso a bini un restriccion vooral pa e parti continente Mericano caminda cu nan no ta ta kier mas. So turistan ta bin, nan ta stima e kachónan aki, anto nan ke hiba na Merka. Esaki ta e kaso ainda ku e kachónan no por drenta Merka zomaar asina mas? Pasobra No. esei a bin kambio den e lei, no? E kambio ku a bin ta ku nan no mag di drenta mane puppy, nan mester ta seis luna. Nan mester ta mas grandi? Sí, seis luna ku nan haña nan nan rabies shot, aunke Aruba no tin rabies, Juist. pero nan a kambi'ele, no pa Aruba so, tur parti. Nan mester ta seis luna pa nan por drenta. E ora sí nan por bai ku nan? Sí. Ke men, i nan tin ku haya, nan tin mester tin e papel ku nan haya e vakuna ei. Juist. Pero nos kachónan di seis luna no ta fit den un tas mas. Dus e ta bira mas difísil pa un turista por bai ku nan den avion mes. E ora nan tin ku bai kargo. I e úniko aerolínea ku ta hasi kargo ta Copa. Pero ku nan ta kuida nan bon si no. Paso sa a yegi pasa ku e bestianan ki den kargo, pa ora ku e avion aterisa una e destinashon ta, e bestianan ki no ta ta na bida mas. Paso bo no por djis pone nan kon ku ta tampoko No, no. bo mester, bo tin bo crate, certified crate, unda nan mester por bai. I kopa ta tuma kuater of ta sinku so, bo no ta yena un avion ku hala di nan. Nan ta bai Panama, despues nan ta drenta Merka. Wak si bo tin un kachó ku ta super nervioso, you not gonna do that. Bo bo no ta bai manda un kachó ku bo sa lo kibra e houla òf ku lo stress su mes pa duna su mes un Sí, atake e ta, e ta kurason. bira malo, no? Juist. I e ta par di ora, pasobra nan ta bai Panama, ban bisa e avion bai awe dies or, ta pa mayan nan ta yega Merka. Ta par di ora nan nan ta eiden. Dus e mester ta un kachó ku bo sa ku e ta trankilo. I nan ta wak pa nan. Nan ta haña kuminda, bo ta tape e kuminda ku awa riba nan kreit, nan ta zòrg pa nan. Nan ta wak si ku nan ta oké. Sí. Pero e no ta, dus awor ki esnan ku kier adoptá bai kuné unda ku nan kier, e mester tin seis luna òf mas Mester, di grandi. juist, ja. I bosonan ta haya turistan ta bin adoptá serka bosonan? Sí. No di e tanto ey, antes e tabata echt puppies puppies, nos no ta un fundacion di puppies, nos tin un par, but that's not a, that esey no ta nos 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 doel, anos ta e cachonan adulto. Tin, nos a manda siman pasa of ta dos siman pasa ocho di nan a bay. Wow. Nos cachonan no ta bay Merca den un shelter, nan mester bay seca un doño, Un un foster famia. of un doño, na un cas, no mi no ta manda nan So Merca tin nan mesun problemanan. Nan ta manda cachonan eynan Nos pa mes ta pa wak yena nan nan ta pidi shelter. donation pasobra nan tin Yes. shelter pata pata di bestia ke men Yes. you don't do that. Ami lo Awor preferi pa nos cachonan keda kinan. kinan, Pero claro. ya. Ya tin turista ta namora di nan y tin hende ta echt stima bestia di Ya. berdad. Y esey ta cos di aprecia. Y by the way, nos rasa crioyo ta wanta hopi malesa, nan ta hopi fuerte compara cu otro breednan. Anto esey nos tin cu corda tambe. Por ultimo nos a wak rapidamente Zoe cu nan a tira cinco cachon, mi ke sa ultimo no, na Alto Vista. E pobre cachonnan ki nan a gewoon dump na enana. Pero Alto Vista ta un dumping ground. Cada bia bo kita un par, nan ta bin atrobe. Pero loke mi no ta comprende, tin un ley cu a pasa Ku si bo ta hasi atrosidatnan ki bo ta supos haña un but p'e, korekto? Pero komo ta haña sa ta ken a tira nan? Sa e teko. Si nan no ta operá, nan no tin microchip, nan no ta registrá. Ta un bisiña lo tin ku bisa, sí, mi bisiña tata tin nan i awor mi ta wak nan, ma ta un hende tin ku bisa algu. Si bo no sa di ken nan ta, e no ta riba kamera, ya, ki bo ta hasi? Peka si. Hopi atrosidatnan ki ku mi ta bolbe bisa, si bo no por stima bestia shon, Bon por sima niun hende. Sina ta ami, hmm. Keda bo leu for mi si bo no ta stima bestia. Pasobra ami ta ègt stima nos maskotanan, nos bestianan. Zoe, hopi danki. I next luna atrobe nos ta bolbe kombersá ku Zoe òf mihó dicho, nos ta bai bishitá Zoe na Kunuku pa ami mes wak i pa nos mustra algun di e maskotanan super bunita ku ta warda abo tambe. Nan tambe kier sinti e kalor di un hogar. Si abo ta hende bo ta stima bestia, go for it. Kuminsá na un. Pasobra ami lo yena mi kas pata pata di besti, pero kuminsá na un promé, anto djei bo ta wak ku bo por adoptá mas, bo ta bai pa mas e ora. Pa ora aki nos ta bai pa nos kolega Rosetna, kende tur djaluna ta duna bo e motivashon pa hasi aktividat físiko. Anto bo sa, papiando di aktividat físiko no, bo sa ken ta kidena? E guy ki tin yen di rèkòrt kibrá. Pasobra kada bes e ta challenge su mes i e ta kibra rèkòrtnan ki na nivel internashonal. Mi ta kere bo sa di ken mi ta papia, p'esei ta aki rato despues di Rosetta. Welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situa akinan na Dakota Shopping Paradise y awe nos ta ban haci Algu diferente, nos ta ban wake up the body, si nos hopi bia ora nos lanta mahinta tin ora bo no tin muchu smak, right? Por ta e dia ei ta awe, dus awe ta bo dia. Nos ta bai hasi ta mi ta bai mustra boso algun movementsnan ku bo por hasi pa bo sinti bo ku energia i pa no start e dia ku style, right? Dus ki nos ta bai hasi prome? Bo ta bai para akinan trankilo, bo ta bai ku bo schouder patras, bo ta bai roll to the back, yes? I bo pone un muziek un tiki energy, no muchu rustig, pero ku ta hasi bo kontentu, ku ta hasi bo dia aun mas bunita, yes? Bo ta bai roll ku bo schouder patras, hopi bon, very good. Awor nos ta bai di patras pa dilanti mesun kos. Yes, bo por hasi cuatro di esaki, ocho, loke pa abo ta sinti bo. Ya, nos ta hasi cuatro mas. Tres, dos y uno. Very good. Ok, awor nos ta bai ku nos man na banda. Lag'é bai. Laga e man bai. Side to side. Ya, si bo ke bo ta drai bo pia. Yes, e man ta bai. Smile. Laga e bai. Wave, wave. I awor nos ta kambia direkshon. E man ta bai ariba, ariba i laga bai. Tur esaki ta duna bo mas energia, e ta lòs e kurpa, foral mahinta, foral ora bo tin tiki soño. Yes, i nos ta ripitié un bia mas na banda. Great job. Hopi bon. Cuatro, tres, dos, uno. Atrobe man ariba i kòrda bo por hasi esaki sintá i bo por hasié pará. It's up to you. Hopi bon. Cuatro mas. I laga e man bai. Dos i uno. Very good. Hopi bon. I nos ta ban ku e mannan tambe. Wak aki bo dedenan. Hopi bia tin ora nan ta un tiki tight, right? Bo ta bai habri sera, habri sera, habri sera i bo ta bai asina. I nos por bai kuné na banda, bai kuné full ariba i bin kuné bek abou. Trese bek mei mei. Very good i nos habri man, habri man, habri man, habri man. Super. Ok, shake it up, shake it up. I nos ta ban step, step touch. Hopi bon. Kora bon, semper tin bo muziek den background. Smile. Bo ta step and touch. Bo bai ku bo mannan side to side. I bo ta reach. Very good. Nos ta hasi ocho di esaki. Ready? Ban. Ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos i uno. I nos ta march. Hopi bon. Awor kere mi, ora ku bo hasi esakinan, bo kurpo ta bai sinti mas great, bo ta bai un tiki mas pep pa bo lanta, pasobra hopi bia mahinta e ta gaña nos mente pasobra bo ta sinti kansa. No, bo no ta kansa. Bo mester di e workout aki, chikito, simpel, pa bo tin un dia ku mas energia. Yes? Aplika esaki tur dia si bo por, anto bo ta bai wak komo ta sinti bo mas mihó. Nos ta wak otro next time. Danki Rosetna pa e informacionnan p'e dia di awe y nos ta continua cu mucho mas di nos invitadonan pa awe. Manera cu Xiomara ya bisa bo, nos tin un record holder hunto cu nos den cas y nos ta papiando aki di Egmond. Egmond Molina cu ta hunto cu nos. Como va Egmond? Bon dia, bon siman pa bo. Bon dia, bon dia. Caballero aki mi tin como dos, cuanto aña conoce bo? Un hopi aña. Pero sigur e ultimo tres añanan mi no ta salude cu un man, paso un banschroef ta cera mi man. Pa malo. For the fun of it. For the fun of it. Thank you. Bo ta sabi kòrda un outo ku mi tabata tin un tempu. Egmond, kontente di wak bo i tambe artista den kas, nos gran amigo Richard Quant alias Tattoo. E ta e konduktor di, na e momento aki komo trabou, e ta e konduktor di e Arutram, e ta huntu ku nos. Egmond, laga nos kuminsá di biaha. Bo retonan ta sigui bira grandi. Bo ta sigui pone hazañanan increibel cu humanamente bo ta bisa cu bo ta surpasando limite mundial, no di bo mes so, pero mundialmente, y bo ta hañando reconocimento cu nos tur ta orguyoso di dje, di mira bo logra esakinan, pa no simplemente bo ta carga e nomber, pero bo ta yuda tambe e isla di Aruba riba e mapa internacional pa loke ta record holders. Mi a mira riba rednan social diferente trainingnan cu bo tabata haciendo caba cu bo meta tabata pa ranca e tram cu bo Kon ta bisa ku bo boka, ku dus ku bo kak, manteniendo ku bo djentenan será riba e holder i ranka e tram aki. Kon leu bo ke yega, ruman? Tin unda ku Dios duna mi e salud i forsa. Ma komprondé ku bo a logr'é. Korekto. Despues di promé ku tur kos, danki pa e invitashon. Si bin bèk na e rèkòrt, mi a logr'é despues di seis biaha. Mi a hasi e request pa e rèkòrt aki. na aña 2024. Anto na 2025, manera ku aña bolter, nan a pone un un time ku mester mi mester pone p'e record ki ku ta rankando un tram di 17.5 ton. Si, normalmente e ta un new Guinness World Record. Bo ke men ku tatu sinta riba dje si of? No, e ora ta bira 20. E ora ta bira 20 ton. No, ainda no. No, normalmente Guinness World Record no ta hasi esei. Nan ta pone un, nan no sa pone un un tempu riba un record nobo. Pero e beleid di nan a cambia na 2025 y nan a ponele 40 secondo, cual cu me traine na 2023 me haciele den un minuut cu 5 secondo. Despues asina me keda baha mi tempo te na ultimo me hacié na 39.9, ke men di net pa kibra e record. E loke ku nos ta wak awoki ta training of esaki ta e hazaña? Esei ta e hazaña. Esei ta e hazaña ku me logrele na 39.9. E parti mas importante ta e start, kon pa pone e tram aki den moveshon, pasobra momento ku e haña e momentum di move e ta e ta menos preshon. Kon kon teknikamente kon esaki ta bai pa? Wèl Ivan, bisa bo bèrdat pa move ta difísil i pa want'é riba un speed halto pa logra e record tambe ta dificil. Pasobra si bo dis movele, atora laga e mes cana bin dilanti, ta despues di un dia bo ta yega. Bo comprende? Ke men di cada press ta super, super duro bo mester pone riba bo musculonan pa bo logra coye momentum pa bo kibra e record. Pa dis move, ya, ta duro. Pero pa bo kibra e record bo mester pone super extra power pa bo Nan lo wak tambe e nivel di e caminda cu e no ta gravedad ta yudando bo nada tur esey ta keda controla? Tur esey ta den e specification guideline. E mes ta zero zero uno ke mende e no por tin un helling nada. Nada nada. So nan e ta wordo des Cualifica como un record. Si. Laga nos ba pa Tatu rato. Tatu, abo tur di Dios ta bo trabou, bo ta guia e turistanan cu ta subi baha den caya, keiro rond, bole baha. Kico ta bo opinion como un conductor di e tramnan aki, cu un peso ora cu e bin so, bo ta sinta den auto banda di dje, caminda para, e flur ta tembla. Bo mira e kabayero ki hasi e hazaña aki. Bon, un bon dia na bo persona i danki tambe pa e invitashon. E hazaña ta ta algu hopi grandi, kere mi. Ora bon, pa bo hasi e hazaña ranka un streetcar, manera nos ta yama el, ku bo djente, ku tur e peso ke tin einan, e no ta fásil no, e no ta fásil. Ke ben di manera Ivan ta bisa, ora e ta yen ku hende tambe, ey. Ma el hasi algun training ku ku turista na bordo pa pa train? E tabata dando si, el hasi training par di par di train ku ku tabata di un mes, mi ta kòrda, ku no wòrdu grabá. I nèt esei ta esun ku tabata hopi mas abou, yu hende no a grab'é. Osea ku pero El a hasiel. Esei ta esei ta un orguyo, esei orguyo pa pa nos hendenan lokal, nos Aruba, ku nos yu tera ta logrando loke ta kibrando rèkòrtnan aya afó na mundial no. Nos bai papia un poko tékniko di e tram aki, loke ta su peso. E tram aki ta kore riba bateria. Kontami un tiki di e peso, kiko bosan komo konduktor ta siña di dje? Bon, normal e tram mes e tin su dos battery banks di cada banda, cu un total ta 108 pa cada banda. 108 Bateria. Bateria. E ya bo duna bo caba un un peso caba basta bon enanan di di e tram no. E ta core e ta por yega te e tin un horsepower di 180 ni. 15 miles per hour esei ta e maximo ku e por kore tambe. E kantidat di di turistanan òf pasaheronan bai asina, pasaheronan ku ta subi riba un double decker bo ta haña ku ta ta sali en total ariba i abou por ta un 72, 74 persona. Wow, hopi peso. Hopi peso. Asina mes, debe ser mi amiga, hopi peso, ta un di bo. Slangnan di bo cancionnan hopi peso. Pero tremendo. Y awo kico e informacion a yega caba na Guinness? Cu loke cu bo a haci? Ainda e no a yega na Guinness. Guinness. Nos falta pa midi e rails atrobe. Pasobra nos tin, nos a midiel caba pa 30 meter. Cual cu mi a cambia e record pa 20 meter. Pasobra mi ta, pa es motibo cu mi ta bay haciele cu un dede tambe. E ora ey, mi kier haciele eigenlijk riba e mesun dia, pero mi a keda gewoon uitgeput. Ta tuki mes, mi a keda den e tram drumi pia na haltu un rato pa mi catch up. Si. E dia cu mi a make e record ta despues di dos try out e di tres mi a logrele. Bo por dis imagina con bo pianan ta gewoon. Pa ora bo por haci esaki so bo ta wak pia, nos nos ok nos ta wak pia, bo forsa, lomba, tur e cona, tur e musculonan e tin cu traha pa bo por logra esaki aki. Pero what about di bo kak mes? Ta cosnan cu bo a bishita dokter, ba wak si tur cos ta ok y el a keda ok. Con e preparacion di parti medico ta pa bo? Si, mi ta haci control sowieso di mi full body control y mi sa bishita cientista varios bia. Ora mi ranca tin ora mi ta chip chente ke men di constant. E tin e tin su cosnan cune ke men di. Si bo ke logra algu den bida e no ta bai ta fácil, ta ora bo stòp di hasié e ora ta úniko manera ku bo no por logr'é. I ami tin un meta, na promé biaha ku mi a wòrdu invitá na Tera Aruba mi a bisa esei, ku mi ta bai pa 12 rèkòrt. I esei lo mi hasi tambe ku Dios duna mi Forsa y salud. Lo mi logra mi 12 recordnan y lo mi shock esunnan cu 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 semper a duda den mi y lo mi gradici y sigui gradici esunnan cu a kere den mi y sigui duna mi forsa. Cuanto bo tin awor aki? Awor aki mi tin como record holder mi tin seis. Record mi tin shete, con mi ta bisa record holder y record pasobra Un di nan a wòrdu kibrá, esei ta rankando e bus di 11 tòn ku djente. Esei lo mi kibra bèk tambe, manera ku mi ta asina leu. Den pipeline awor aki mi tin dos, mi tin esun di e hot water bottle burst, esei ta e mi yega hasi aki nan den studio. E record pa rementá un di nan ta kuater sekònder, mi hasi el den dos sekònder. Ke men di esei ta den pipeline i e tram ta den pipeline tambe i mi ta bai awor aki pa esun di one finger pull. Kual ku mi tin. E mesun tram aki bo ta pensa di Ranké pero ku un ku un dede dus. Korekto korekto tur e konan ki a wòrdu e train kaba mi tin añas ta train e konan ki e de laatste record esaki ta e hot water bottle bottles yes si bo pone atenshon. Bo tin ku suple i remente mes kon blas. Korekto esei a wòrdu hasi den dos sekònder ku 87 desisekònder. Normalmente e konan ki ta, esaki tambe ta un otro record ku mi a hal na 2024 eind. Esei ta e e bloki di Apex ku ta tin un peso di 1002 kilogram. Ami ta e uniko persona ku a wanta Mas ku un ton. Korekto, un ton. 1.2, no. Un plus dos kilo. Si. Ami ta e unico persona cu a wanta e peso ki riba di flur pa 11 seconde. Asina mi haya e oportunidad pa bira e record holder di e unico persona cu por a lanta un ton wantandi riba flur asina tantu tempu. Kòrda nos tin mi mi persona tin un bou chikito atora bo puntra kalke Google o whatever e ta bisa bo ta impossible for a human to do that. Pero mi ta mustra nan ke it's possible. Yes. Wow. Si mi kon si mi konta bon bo ke yega 12 bo ta na seis shete. Mi ta na shete ocho. Ban ban pone ocho. Mandando esakinan aden. Si. Manda ocho, pero esunnan ku falta awo ki esun ku bo dede i kiko mas? Nuebe. Kiko mas bo I tin? hopi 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 surprise mi e hopi surprise kosnan ku mi ta bin kuné ta kosnan ku hopi hende ta yama yama mi bisa mi ku mi ta loko pero ya si bo no tin e Esei ta bo vishon pashon, ya. esei ta bo pashon, bo ke hasié. Ya, korekto. E ta un pashon i e ta un vishon. Nos no a bin pa semper riba e mundo aki, ta eigenlijk ta ora nos muri bo ta haya e elogio. Exacto. Ke men di un dia ku mi no no ta ei mas, nan lo Nan lo kòrda di kòrda pone. esei. Korekto. Awor aki, awor aki nan, ay e gai ta hasi koi loko, pero ora bo fayesé bai, e ora ei ah, e gai di Aruba. Asina Ta ta. tu, bo tin algo bo kier a agregá riba esaki? Di No, parti ku mi boso kier a nan. de parti nan gradisí tambe loke ta ku loke Edmond ta hasiendo, ke men ta hasi usando fasilidat loke ta e tram e one pa nos un honor, pa Aru Tram ta un honor. Si menshoná e mechanical department ku semper ta einan tambe ora ta bezig ta hasiendo e hazaña. Y full e crew tambe di Aru Tram cu semper ta bezig cu loke ta duna ta duna pueblo loke pueblo kier. Y esey ta e parti grandi grandi cu nos tin ana. Gradeci totalmente na cada un di loke ta e crew tambe di Aru Tram manera mi a bisa ora e completo plus e crew di Edmond tambe pasobra nos ta combina un bon nos ta un team no cu mi a bisa ora di mester train e ta pidi ey ki dia mi por haci tal tal cosa semper nos ta wak cu ora no tin crucero. Ku e ora ya e por e por usa e e fasilidat di loke ta e e tram ke Hopi kore. bon. Egmond un bia mas pabien. Mi no mi no sa si mi por durf di bisa bo ta sinti ku bo ta un role model pa otro hobennan of bo ta bisa hasiel pero responsabelmente no zomaar bai hinka bo kurpa den hasi konan sin ta profesionalmente prepara pa esei. Korekto, si. Ya, role model mi no sa, pero mi kier mi kier pa tur persona, tur hoven y manera mi a bisa tur persona sa cu no tin limite riba bo mes. Limite ta abo ta pone, ya. Ta abo ta ponele. Atora tur cos ta bay cu training. Tur cos ta bay cu training, bo no por yega bula haci algo pasobra tin lesion. Den den e trayectoria ki Mi tin schouder, schouder gescheur, mi rodia mi tin gescheur, mi tin biceps kibrá, ke men di hopi sleepless night, pero esei ta gewoon un kos ku mi kier den bida i E leshonnan ta parti di e trayektorio pa logra i ora bo logr'e e leshonnan ki e ta un satisfakshon manera mi no por splika. Nada no nada grandi no ta yega sin tin opstakulonan na kaminda. Korekto. Enjoy the process and I'm enjoying the process every step of the way. Hopi bo. Great. Echt manda un bia mas hopi hopi danki pa share ku nos akinan den nos mainta. Nos ta akinan pa asina ki hasi pueblo konosí ku kosnan straño, kos no e kos straño pero hazañanan bon straño. New program, kosnan straño. Molina su kosnan straño. Yeah. Na mi brochi kinan tambe hopi hopi danki. Masha danki. Ok. Nos bai continua cu mucho mas. Nos bai den un pausa cortico. Nos tin mas cosnan bunita pa conta bo. E kooi ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, All those at Smith & Dorla's proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Kon ideanan ta bira plannan? Plannan ta bira rekuerdonan? I bo soñonan ta bira bo bida? Bo ta kòrda ora ku speransa a bira un kas? I ora e kas ei a bira un hogar? Bo ideanan ta tur kos, i nos ta akinan pa yuda bo hasi nan un realidat. Bo ideanan di Sí, mi por ta sosodé aki. Y nos a bek den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos asina agradecido cu abo tambe semper ta acompaña nos. Danki pa e bunita comentarionan, sugerencianan. Nos ta tuma esaki di berdad hopi na serio pasobra ta pa bosonan nos ta haci esaki. Nos ta haci cu hopi amor y cariño. Y hunto cu mi di Fundacion Autismo nos ta bay conversa Pasobra nos a dediká luna di aprel na konsientisá i trese hopi informashon valioso i nos lo sigui ku esaki. Pues esei tambe ta un di e metanan di Fundashon Outismo. Anto awe nos ta bai kombersá ku bosonan kiko tur tambe tin geschedule pa luna di mei. Felis mainta! Bon dia, danki Xiomara un biaha mas pa e oportunidad di ta presente na bo programa pa asina nos por sigui spread awareness over di Fundashon Outismo Aruba. Contami un poco kico nos tin e luna akinan di mei den schedule. Wel, den schedule nos tin bek e support, e grupo di sosten pa mayor. Dus e ta algo cu nos a haci lunanan anterior cu hopi exito, unda cu mayornan a participa. Dus nos di nos tin cu trece esaki bek pa comunidad di Aruba. Dus ya tur e presentenan por sa cu nos sosten di grupo pa mayor lo bay tey aktivo atrobe. I kiko tur nos lo por ta kontribuí òf ta parti di dje? Esnan ku ta interesá den e temanan, esnan ku ke partisipá, kiko nan tin ku hasi? Wèl, nan tin ku sign up serka nos via nos plataformanan sosial. Des akinan nos lo bai launch ki dia e ta kuminsá. Nos sa ta en búskeda di un lugar pa hasi esaki posibel, pasobra ya nos ta traha ku loke ku nos ta haya pa traha pa komunidat. Des nos tin un lugar en place kaba, anto e ora nos por kuminsá kaba. Si pa e hendenan ku ta bai sign up, semper por hasi preguntanan riba nos email ku ta info at autismo aruba dot org. Des akinan nan por sign up. E riba nan. Pero riba boso plataforma social tambe nan por haya boso. Nan por inbox boso nan tambe, por ehempel riba un Facebook. Hopi hende ta usa Facebook hoy-en-dia, anto si nan kier sa mas di e nochinan di informacion cu ta bay tene of nan kier sigui boso nan tambe via, por cierto, Byron su show tambe na Cool FM tur djasabra mainta, nan tambe por haya sa tur unda boso ta duna informacion. Sí, corecto. Nos ta bay tin nos di tres episode pa loke ta e aña aki. Des nos ta ainda nos no tin e topico precies pa loke ta e luna di mei. Nos ta tin e e ultimo episodio algo super leuk cu tabata movecion den loke ta spectrum pero tambe discapacidad. Des e tabata un episodio cu a pasa djasabra awor. Anto nos ta buscando un topico des si boso nan sa un topico cu kier menciona of kier sa erover por inbox nos riba nos medianan social. E ta hopi importante tambe esnan cu kisas ainda tin preguntanan, si a haci Bo persona un rato pasá ku bosonan tin un un sorto di un praatgroep. Ku nan por hasi boso pregunta, esnan ku kisas ta bisa ey unda pa mi bai, por ehempel, ku tin mucha chikito diagnóstiko òf tin awor aki ta pasando poko problema pa parti di skolnan, kon pa bo bo haisa kiko ta e derecho di un mayor di e mucha speshal, etcetera. Tur eseinan nan por inbox bosonan, nan por manda bosonan pregunta? Sí, actualmente mi ta pidi tur mayor un tiki pasenshi, mi ta purba, ami ta e persona patras di social media, des mi ta purba contesta tur e preguntanan na tempo of cu e respuesta corecto. Des tene un tiki pasenshi ora cu mi ta tarda pa contesta, pero si, si bo tin un duda, si por ehempel, mane mi sa cu awor aki ta bay ta e periodo di reinschrijf of busca school pa prome biaha, Corda cu algo cu mi kier menciona hopi enfasis riba dje cu nos a papia mi ta kere e dia cu Xiomara mes tabata con leerplicht no ta aplica cerca nos comunidad pasobra nos tin basta mucha cu ta keto bay na cas sin scol des nan por keda gewoon puntra riba social media mi ta bay keda haci mas duna mas informacion pa loke ta inscribir kico otro opcionnan di scol pero nos muchanan tur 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 sin excepcion mester tin un un enseñansa. Korekto, i i kon difísil kisas e ta, pasobra hopi bes nos ta bisa i no sa ku no tin un skol gericht presis pa nos muchanan autista, esei no ta un sekreto, pero no ta imposibel tampoko pa integrá nan den diferente otro skolnan ku ta duna enseñansa un tiki mas spesialisá pa nan, ku mas tempu pa nan. Tini, pero atrobe e guia i informashon una pa bo bai kon pa bo kana e kaminda kinan, Fundashon Autismo por yuda bo i atraves di nos komo mayornan, ku mi tambe ta parti di di e fundashon komo mayor pa duna informashon, nos por guia bo ke pa bo hasi. Pero importante ta pa no laga e mucha será den kas. Esei nos ta kontra di dje pasobra e mucha mester tin un bida komun i koriente. I atrobe manera mi ta menshoná e parti inklushon ta hopi importante. Sí, nos ta suma contento cu Carolina a participa ultimo, e tabata na Grecia cu un super curso cu lo bay ta sigur sigur pasobra e ta algo cu ta mix un tiki, Aruba ta hopi multicultural, des nos tin hopi cultura den otro, des e ta bay ta algo cu ta bay ta echt hopi aplica na nos comunidad multicultural. Dus nos ta hopi contento pa trece esaki. Mi tambe kier haci un yamado Xiomara na e scolnan cu ta welling pa nos bay duna e workshops pa loke ta e zorg na scol pa nan no tin miedo di acerca nos, pa nos e ora nos por traha un planning pa nos por acerca e scolnan. Mi ke menciona lihe lihe cu nos tin nos a extend e awareness month pa mei tambe, nos ta bay haci especial pa mamanan, dus nos ta bay tin focus riba algun mamanan, mi no por menciona hopi pasobra er no ta bira, pero pa loke ta scolnan mi kier geef over cu nos lo bay tin e tentnan, dus esnan e scolnan cu kier e tentnan, dus nos tin e tentnan pa e muchanan por bay, pa nan calm, dus esakinan por usa den klas. Dus Fundacion Autismo tin esakinan disponibel, djis nan tin cu tuma contacto cu nos, anto era nos lo bay deliver pa nan. Importante tambe ta cu scolnan cu kier haya informacion, cu kier sa mas di e tema kinan, nos sa cu awendia e ta gewoon bo ta google e tema, bo ta haya cierto cosa, bo por lesa, pero loke ta nos situacion na Aruba ta diferente cu e situacion di otro hendenan, special autistanan rond mundo. Nos sistema ta full otro y ainda, jammer pa mi menciona esaki, mi ta bolbe mencione pasobra den varios entrevista caba menciona, E sistema no ta in place completamente cu bo ta cana yega haya tur cos kant en klaar pa un persona autista. Depende ki spectrum e ta, e no ta in place. Jammer ainda, no manera mester ta. Si nos bay bek di e 20 aña di fundacion, si, a haya progreso, a wak stapnan hopi grandi, pero ainda nos falta pa e con nan ta in place ainda. Vooral e parti diagnostico, esey ainda no ta funciona manera mester ta. Pero si nos por yuda duna informacion. Sí. Pa loke ta diagnóstiko, mi sa ku hopi mayor ta bisa, ok, then I gotta, mi a haña un diagnóstiko, kiko mi ta hasi awor? Esei ta un kaminda, mi a bisa, fuera di e di haña diagnóstiko, despues di haña diagnóstiko, kiko mi ta hasi? Unda mi ta bai ku mi yu? Òf ki ta e plan van di kon mi ta bai guia mi yu. Des mi sa ku pa mayornan ku tin poko rekurso e ta mas e ta un tarea mas difisil. Nos ta papia un tiki over di esei na radio kon i ya nos tabata den e parlamento i nos a splika kon importante ta pasobra tur e i nos a menshoná ku por ehèmpel diabetes ta wordo. Cubri door di AZV, pero ban bisa den un situacion un mucha cu autismo no tin hopi cos cu mester cubri pero cu ta un necesidad pasobra e ta e ta algo cu e no ta bay kita pa su mañan, e ta algo cu e ta bay keda de resto di bo bida. Y un di nan cu un mayor no por aforte awe ta logopedista. Y e cantidad cu bo ta haya no ta suficiente, no lo yuda un mucha. Y tur mucha autista, un mas cu otro, mester bay no un bes pa siman, no un bes pa luna, pero mester bay tin ora dos pa tres be pa siman. Anto no ta tur mayor tin e situacion financiero in place cu nan por paga esaki, pasobra ta costa placa. Y un mucha cu bay un par di biaha so, Ta mesun leu el a keda, e no ta hay ayudo Sí, su progreso necesario. sowieso. Cu, juist, y e nan nos ke yega cu nos, nos isla, nos pais por ofrece hendenan autista, mane tur otro muchanan special, tur hende special, cu nos por duna nan e subsidio, fondo, pa e conan ki por bay automatico, si ainda no ta nan. Nos ta luchando si pa bay enan. Nos ta luchando enan, mi ta kere e aña aki sigur sigur lo bay bin cu cambio, nos ta comprometí, dus e voluntarionan cu ta activo den fundacion nos ta comprometí pa trece cambio, pasobra berdad bo bisa fundacion a haci binti aña e aña aki, anto nos kier wak cambio di berdad, nos kier wak cambio pasobra nos comunidad merece wordo mira. Dus ya mi ta invita na tur mayor nos a haci ultimo luna pasa nos a haci un seccion di yoga specialisa pa mi. Mi ta un instructor di yoga no solamente pa mucha pero pa muchanan cu discapacidad. Dus nos kier haci algo leuk pa share esaki a tuma luga. Nos ta hopi gradici na tur e mayornan cu a participa y cu a bring cu nan yunan pa haci un un dia ameno diferente si. Pa bo no sinti cu bo a wordo exclui bo ta bay un caminda anto bo yu ta wordo bira diferente. Dus e ta ta un sesion mas basta Hopi leuk. great, hopi great esaki ta di berdad cu bo ta haci esaki pa mayornan, pa pa e muchanan y mi ta keda menciona bo sa inclusion ta hopi importante na Aruba y nos mester traha un tiki mas duro pa e palabra aki tin su ami ta bisa atrobe su contenido, su validez. No solamente den hopi nos ta wak luna pasa caba hopi lugar a pone luznan blauw, otronan a pone banner great en alles, pero nos mester apliké tambe cu e inclusion akinan ta pa tur hendenan special. Mi ke gradici bo y di curason esnan cu atrobe mi ta haci un propaganda pa Byron pasobra mi tin asina hopi elogio, aprecio pa un hoben autista cu si bo wak su trayectoria y di unda e tawata y unda el a yega awe, Boso ta wak no ta imposibel pa tin un yu, un persona special den famia y pa push'é, motiv'é k'e por logra su soñonan manera cada un di nos. Anto ami lo haci propaganda akinan awe tur djasaba Byron tin su show na radio caminda cu bo ta biba di cerca cu persona e ta autista, mi ta asina proud di dje, mi ta kere su mama tambe ta wak awor aki pasobra Byron ta un inspiracion pa hopi di nos. Hopi danki di corazon. Masha danki Xiomara, sigur sigur ku si. Semper mi ta mershoná Raquel ku e e ta e hoop, ami ta bisa nos ta de Blue Moms, pero e ta e hoop ku bo ta wak ku trabou duru, pero tambe esfuerso di un mama kon e yu por bai dilanti i kon leu e por bai. Des Raquel sin duda ta un mama ekstraordinario, mi ke probeché pa dun'é un pabien di dia di mama alfas, pasobra ora ku bo ta wak Byron bo ta haya un hoop den bo kurason. Ami komo ku un mama ku un yu ku outismo ku tin seis aña i mi ta wak un Byron di bintisinko aña asina inteligente, asina bon estrukturá, dus e ta duna mi hopi hoop pa mi por sigui lucha. Ke muchanan autista por, pero ta nos pais tin ku duna nan habri porta i duna nan e posibilidat. Pa ora aki nos ta bai pa nos kolega den sikologia, Mitzi, anto aki rato nos ta bai ku mas di nos invitadonan. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay papia di e tres tipo di empatia. Nos ta full e luna di e tema di locual ta empatia. E prome empatia, cu ta e tres tiponan, cu ta e empatia cognitivo. Esaki ta impliká pone bo mes den e lugá di e otro persona i alaves pensa pa por komuniká di un di un manera hopi mas afektivo. Entonces, esei ta esun promé. E di dos ta empatia emoshonal. Esaki ta un konekshon instantáneo ku ta nos nos mes por sinti di e persona ku bo na e momento ei, ku ta hopi importante. I e di tres, ku ta un di mas importante ta e preokupashon òf e lokual ta e solaridat empátiko na unda ántes Goleman den inteligensia emoshonal tabata yam'el empathic concern. Dus ku ta hopi importante pa nos tene na kuenta na e momento ku nos ta ku un hende den e momento di skucha i nos kier ta empátiko i nos por siña esaki. Si nos no tin empatia, shonnan, esa e mundo lo drai robes i lo hasi ful un e situashon di energia aki nos ta bruhá, tur hende ta kana paki paya i no tin konsiderashon ku demas persona. Mi ta spera boso a gusta e luna di empatia aki den nos segmento Balans di Bida. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitadonan y pa mi ta un honor di tine bani mi sinta, un gran amigo, di no, no di tempo mi ta chikito, pero si na caminda mi a ser conoci cune y nos a cera un bunita amistad y te awe Dios duna nos e bida y salud pa nos por sigui cu e bunita amistad aki. Señor Glenn Penn, bon dia, welcome to the show. Y pa nos ta un placer bi papia un tiki asina aki, pasobra awe ta bira algo special, Pakico Glenn ta sinta aki nan? Pero prome ke esey laga nos resumi un rato, Aruba ta bendiciona numero shete cu keto bay nos ta tende hende papia di dje. Ivan, bon dia, my evergreen friend. I don't know where you got that name from, but I love it. Hopi danki, danki pa e invitacion y espacio kinan cu um, Cubo na Tele Aruba. Yes, we go back and we have a lot of history. Dus, but that's a, for another show. That's for another show. Pero si nos bay back riba Aruba ta bendiciona numero 7, ba tuma e curashi di hinke den un sala hopi mas grandi riba un otro nivel, laga nos pone asina aki, y nos a papia di dje ora bo ta tin e idea y el a resulta. Nos ta semper ta papia di dje because I always call you, you know. Si, bo sa it's a, it was a big challenge, a big risk, pasobra tur cos ta hopi mas caro, pero e aña anterior, e the sixth edition, ku tabata ultimo den Cas di Cultura, nos a hasi dos dia. I dos dia bai super bon, dus pero tambe mas caro pasobra ta dos dia, e artistanan tin ku kanta dos dia, so it was also very expensive. Dus ora nos a disidí and take the courage and you know with God guiando nos, nos a disidí pa nos bai Renaissance i honestly I had a little bit of you know concern. Concern, yes. Pero you know getting encouragement even from you pa nos bai ayanan anto it worked out to be couldn't have been better. E meta principal nos no mester lubida pakico Glenn ta haci esaki. For di day one nos a hacié pa shete aña largo, e meta principal ta duna nos adultonan mayor, duna nos grandinan un momento di alegria pa nan por sinta den ambiente di familiar of kisas den un ambiente cu nan no ta, kisas den nan bida nan no a logra di yega eynan, anto esey ta e meta. That's the foundation of Aruba bo ta bendiciona pa nos grandinan. Pasobra manera bo sa, bo ta hiba bo your loved one den un di e kasnan, Maristella or whichever one. Anto most of the time. Nan ta lubida nan. Nan ta lubida nan. Bo sa, anto nan ta enan, anto idea ta pa kòrda nan ku nos ta pensa riba nan. Anto e ta algo chikito, pero pa nan e ta algo hopi grandi, because they prepare. Ora mi bai kas di machi pa duna nan e ticket, Ivan, they're sitting getting their hair done, getting their nails done, un dia of dos dia promé, mi a wak tur esei. And that was my satisfaction. Pa nan wak ora nan a enjoy e anochi ei, esei ta e kos mas, you know, big satisfaction for me. Esei ta e foundation, anto si nos logra esei, that's the whole idea. Anto semper nos ta logra pa nos por invita doshen, doshen sinkuenta. Doshen, doshen sinkuenta. Si, esunnan ku por move, no? Nos no ta limita nan. Por ehempel, Maristella, nos ta bisa nan kuantu bosnan ta i nan ta disidí kuantu nan ta. Pasobra nan sa mihó ken por bai, ken no por bai. Hopi bon. E Kombersashon awe mainta tin un momento hopi spesial ku abo kier a hasi. A papia ku mi riba dje, atrobe nos a bole bin ku un bunita idea. Anto e idea aki nos ta bai hasi algo aki ku bo permiso, laga nos por lanta para? Si, si, si. Laga nos lanta para un rato asina aki den e show. Pakiko nos a lanta para? Pasobra Glenn kier Honra un persona hopi especial cu a yud'é logra e biaha aki algo grandi. Mi kere yam'é padilanti ex minister pa asuntonan di adulto mayor, señor Ursell Arends. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia Ursell. Thank you. Welcome. Ivan, hopi danki. Den bo funcion como, bo mag para keda mei mei banda di nos. Den bo funcion como ex minister tempo ei, ora Glenn a acerca bo cu e bunita idea aki. Jammer cu bo no tabata tey na e dia mes di bini na trabounan exterior, pero kico a drenta den momento e momento ey? No, mi ta corda ainda prome biaha cu Glenn a acerca mi y a elabora riba e idea pakico e kier haci esaki, manera Glenn a caba di bisa e fundeshi di e organisacion Aruba Bo Ta Bendiciona ta pa duna bek na e adulto mayor. Mi a bisa Glenn cu e por conta cu mi cu nos ta bay haci tur loke ta posibel pa sostené e evento akinanan, pa asina kinanan duna bèk na nos adultonan mayor i mi a mak mei e último tres eventonan i mi mester bisa ku bo mes komo persona ta sali ku e satisfakshon di ta sinti bo mes bendishoná for di ora bo atendé un anochi di e konsiertonan Sigur, akinan. sigur. Ta un atenshon den temporada di bo ministerschap, laga nos yam'é asina, bo a duna hopi atenshon na nos adultonan mayor i esei mi ta asina kontento ku a logra pasobra bo sa hopi biaha bo ta bisa tanten ku bo mes no eksperensi'é, mi a eksperensi'é ku mi papa, tanten ku bo no eksperensi'é e no ta sinti bo. Bo no sa kiko ta emoshon, kiko tur ta biba den esaki i mi ta kontento den bo temporada komo minister bo a logra yuda trese un lus pa mehoransa pa tin un miho kalidat di bida. Sigur ku si, esei tabata e meta i den kaminda meskos ku Ivan a topa ku Glenn mi tambe a logra topa ku Glenn i pa wak un hende tan ku tin tantu dedikashon i inspirashon pa por logra esaki i mi ta kere ora nos ta den posishonnan vooral komo gobernante Bo mester sa kon pa fasilitá, pa empoderá otro i den e kaso aki nos a empoderá Glenn i su stichting Positive Foundation pa asina kinanan sirbi nos adultonan mayor tambe di e forma aki. P'esaki nos tin nos amigo Glenn ku kier a hasi algo spesial, mi ta dun'é na bo. Yes, this is really, bo sa, nos kier hasi a kaba den e evento mes, pero Mi tabata di biahe, si. Tabata di biahe antes, pero you know, in recognition and deep gratitude for your kindness, generosity and unwavering support, especially towards the elderly during the gospel concert Aruba Bo Ta Bendiciona. Your dedication and heart for the community reflect the true spirit of love and service. With sincere appreciation, Stichting Positive Foundation. Glenn, hopi, hopi, hopi danki mes. Sigur esaki pa mi ta un honor. Ma, masha, mi no a bini expecting ku mi ta bai ricibi esaki, pero Glenn, thank you, thank you very much. And I did it with, like you wrote it, I did it with, with great love. Yes. Kisas minister por, of ex minister por pone esaki por ku nos camara por haña un bista riba esaki pa tur hende por mira e bunita gesto aki. Ursell, despues ku awe bo no ta minister mas, trabounan ta sigui naturalmente. Sigur ku si. Kiko ta e plannan ku bo tin den e momento aki? No, wèl, den mi karera profeshonal mi lo bai traha bèk den sektor privá, pero ya, ku e meta i e pashon pa sirbi nos komunidat bèk. Dus nos a kaba di restrukturá, traha riba un plan stratégiko di nos partido i dentro di poko lo mi bai elaborá konhuntamente ku mi koleganan riba esaki públikamente, pero e meta ta pa prepará pa e próksimo elekshon pa nos por bin bèk. Ke men bo ta postulando bo mes atrobe? Sigur ku si. Tin trabou pa sigui di bo banda. Sigur ku si. Hopi great, mi ta sigur. Well, hopi hopi danki. Ivan, hopi danki tambe. Un felis siman un biaha mas. Glenn, thank you very much. I thank you. I much appreciate it. Thank you, thank you, thank you. From the bottom of my, of my heart. Thank you very much. Thank you. Glenn, hopi great. Nos haci algo bonito atrobe y bo mesa. Masha masha danki. Y nos ta prepara pa e number ocho cu ta na caminda dia. Yes, diesun di april. Dia diesun di april. 2026. 2026. The date is already set. It's already set. Asina ta no te den bo agenda. Nos ta bai den un break y nos ta back cu djis mucho mas. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. nos bek den nos mainta, nos ta di hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos. Aki rato nos ta bay tini tambe Museo Arqueologico ta hunto cu nos. Nan tin algo masha great mes pa comparti di informacion cu nos. Pero pa awor aki nos ke invita pa bo relax, wak cada un di e segmentonan cu por cierto nos ta hopi agradecido na tur expertonan den nan tereno cu ta forma parti di nos mainta. Thomas Ruiz ta un di nan, experto den trafico. Nos ta asina contento di berdad di por conta cu e apoyo di nos specialistanan sea ta den trafico, den nutricion, den movecion, nos psicologia. Wow, shona, mi ta asina contento cu nos mainta di berdad nos tin tur expertonan den cas pa semper comparti informacion valioso cu bosonan. Pa awor aki nos ta bay di bia cu nos experto den trafico Thomas Ruiz. Yakinan nos ta na Tankilander, na un famoso cruzada bayoneta. Bayoneta ta ora un cruzada un dje camindanan no ta core loodrecht riba otro. Nan ta hala un tiki for di otro. I manera mi a splika bia pasá kaba, korte a duna un jurisprudensia nan e ta bisa te ku diesinku meter leu di otro e ta keda un krusá normal pero ku nos ta yam'el bayoneta. Aki nan tin mesun problema. Fila i bo ta yaba ku aksidente. Pasobra hopi hende ta lubidá ku den fila bo no por blòkia un krusada. Kemey bo tin ku para Pasobra bo no por stroba e fluho di tráfiko sin motibu. I esun ku ta bin di Matadera òf di Ora Ubou por krusa siempre i kuando no pone tráfiko na peligro i ku nan por hasi e krusada liber. Aki nan nan hopi biaha ta kongestioná pasobra nos ta serka di un skol. I bo mester sa, tur hende ta sali sierto ora. Bin topa otro na genginanan. Anto akinanan hopi bia nan no sa dje regla. I tambe e famoso pitro den dia i din brait anochi. E ta pa alerta peligro inminente. Si bo ta bin di matadera pa subi e krushada i hasié liber, bo tin ku pitra. Pakiko? Pa bo alerta esun ku ta pará bani pariba. Ku ta pará pasobra e no por sigui krusa pa hasi krusada liber, p'esaki bo ta krusa i tambe bo tin ku usa e pitro just in case si tin un usuario ku ta pasando e vehíkulo ei ku bo no ta wak e. I tambe bo tin ku pitra pasobra esun di banda i pabou tambe mester sa ku bo ta biniendo. Dus p'esei bo ta usa e pitro i p'esei bo ta usa e dim bright anochi manera ku lei ta preskribí. Otro kos tambe ku nos ta wak ta ora di duna chèns. Meskos, duna chèns ta ora ku bo ta kore i bo por pasa riba e krusada ser liber, pero tòg un usuario a disidí di para pa laga e tráfiko na banda fluí. So, e ta wak ku tin un fila. E ora bo mester wak, dependé ki direkshon bo ta bai. Si bo ta bini di ora ubou i bo ta bai ariba, Ta bani pa bou, e trafiko bani pa bou so tin ku para duna bo chèns. I bo tin ku subi sin pone trafiko na peligro i hasi kusada liber. Pero si bo ta bini Matadera i bo ke sigui stret pa baha bo yu na skol, bo tin ku tene kuenta ku e trafiko di bani pa riba ku a para duna bo chèns, no ta e so tin ku duna bo chèns. Pasobra esun tin bini bani pa bou Tambe mester para pa duna bo chèns. I bo ta wak e hopi fenómeno di pone nanishi riba kaminda pa blòkia e krusada pa obligá e usuarionan tambe para. Esei ta asosial. Bo a komprendé? Nos tin ku kore mas koperativo ku otro den tráfiko. Kòrda bon, nos tin kasi 100,000 vehíkulo registrá kaba na e isla kinanan. E densidat di tráfiko ta keda bira mas hopi. Nos lo bai keda haña mas hopi vehíkulo riba kaminda. I nos tin ku kambia nos komportashon den tráfiko. Otro problema ku nos ta wak e krusada kinanan, ku bo ta haña e banda kinanan, ku ta nèt un kaminda pafó di e kaminda prinsipal, e ta den un bògt sin bon bista. E nan konstant tin dalmentu. Pasobra hende ta kore muchu duru, nan no ta usa nan pitro i nan no ta tuma e lorada manera debe ser. P'esei tin konstantemente dalmente na nan. Pa es motibu nos ta hasi un apelashon pa nos usuarionan ta mas alerto riba kaminda. No laga nada kita bo atencion riba trafico. No laga celular kita bo atencion riba trafico. No laga un radio kita bo atencion riba trafico. Of aparatura cu bo tin. Of un combersacion cu bo ta den auto kita bo atencion riba trafico. A papia Tomas Ruiz. Nos tráfiko, hopi interesante kada biaha e temanan aki ta. Tene kuenta ku nan, pasobra hopi biaha nos ta, bo sa, bo ta pasa rijbewijs, despues di tantu aña bo tin tendensia di lubidá sierto reglanan ku bo tin ku tene kuenta ku nan. Semper ta al dia di ku bo ku bo ke reglanan di kuenta e reglanan di tráfiko pa asina ki tur kos bai nètjes. Kontinuando ku e programa mi tin un plaser di kombersá awe meinta ku nos amigo aki Raimundo todo el mundo Raimundo Dijkhoff un arkeólogo ku resientemente a bai Hulanda Pero e no a bai Hulanda zomaar pa dal un keiro, pero el a bai pa topa su ex coleganan, su ex amigo studiantenan, y ta tin algo special na Hulanda pakiko el a bai y esaki nos ta bai tende di dje ora aki. Raimundo, bon bini den nos mainta. Bo a kabi bin di Hulanda? Sí, bon dia Ivan, bon dia tur televidente. Ta un placer pa mi ta akinan. Sí, tabatin un exposicion internacional di Reino cu a dura mas o menos dos aña p'e den otro y nos mes tabata involucra desde october aña pasa. E tabata trata binticinco aña den Reino e hallazgonan arkeologico mas grandi, mas impactante. No solamente cientifico, pero tambe hallazgonan por ta casual of por ta algo cu un hende ilegalmente a haci. Dus bo tin cu wak full e parti inclusividad di tur tipo di hallazgo. Anto inicialmente e tabata enfoca riba e Hulanda, dus laat ik bisa e enfoca riba Hulanda, pero tabatin un par di hende ta traha na Rijksmuseum Oudheden, Leiden, pasobra Rijksmuseum Oudheden, museo di antigwedad a organisa esaki. Anto el a bisa, ey, pero what about the Dutch Caribbean? Pakiko Correcto. si nos Hulanda, pero e Reino nos papiando, toch? Anto rei despues di un proceso, e director di e Museo di Antigwedad, El bai di akuerdo, anto e rei tur e paisnan di Karibe Hulandes a partisipá ku dos sitio arkeológiko, unda ku nos a pasa den un proseso di selektá, pasobra ta tin sierto kriterio i nos a hasi hopi hayasgo, último bintisinko aña na Aruba, i hopi di nan ta hopi interesante. Pero nos a break it down na dos, un parti marítimo ku ta Pedernales, i Pedernales ku ta Su storia ta hopi impaktante den mundo pasobra e ta reflehá e ròl ku Aruba hunga den Segundo Guera Den di Mundial. Dos Guera Mundial, aha. E ku nos wòrdu ataká tambe dor di e posishon ku nos tin, pero ku Pedernales hopi hende no sa ku despues, ounke e no a sink ful, su nan a drech'é i e aña despues el a partisipá den e invashon di Normandia. Kimen Aruba i Pedernales spesífiko un ròl hopi grandi. Anto dos opheto di un kolekshon di señor Gino Wauben a wòrdu eskohí ta un lampi di Pedernales mes ku ta konta yori un parti di e arkitektura i e diseño di e barko i un barko semper tin e bida sosial riba e barko. Anto tres kuento òf knoop di militar a bai nan. E otro tabata un terestre ku ta Santa Cruz 35 Santana di cual ami ta haciendo mi PhD y mi ta bezig cu serie di lectura tambe, cu e ora ta refleha e impacto di e research aki, e santana aki cu ta cambia historia di Aruba, historia di region y di mundo. Y tabatin dos artefacto, un artefacto cu ta un obheto indigena, un nos ta yama un strombus point, un aligergigus point, un cocoli, un obheto di cocolishi, cu ta tur un regalo funebre. Seco un indigena y otro tabata cuentanan cu tabata regalo funebre di un señora europeo den e Santana kinan. Den e Santana, wow. Anto hopi leuk ta cu e exposicion mes cu ta e ta tremendo echt hopi hopi bunita zuiver y increible pero dos mion djis pa seis shete luna y nos por ehempel nos exposicion permanente ta tres mion pa e permanente pero esaki ta just temporaño di dos mion dus imagina bo mes No solamente e presentacion, pero e informacion y e manera con bo ta interact ta hopi grandi y nos obhetonan ta no apart, nan tur ta, dus den e temanan nan ta hunto cu e otro materialnan. Dus hopi leuk nan haci y no e biaha aki cu bo ta wak e mapa di Hulanda cu tur e sitionan, anto por ta chikito abou somewhere e con di Caribe Lunes, no. Map Hulanda y bunita asina ki tur e paisnan a ser. Tur e paisnan. Y kiko ta e impresion cu a keda despues cu a apseta pa boso tey? Y manera cu bo a bisa e mester ta algo cu a impacta y boso a logra sefta den tur loke cu boso haña traha e dosnan aki bay cune. Kiko ta e reaccion di parti di Hulanda? No, el a bay hunto, claro, nos a haci hunto. Anto e parti di selecta a bay hunto den cooperacion cu Hulanda, pero lo importante tabata cu e ta un proceso cu bo ta duna Aruba exposure, bo ta wak tambe cu e islan aki, no Aruba so, e otro islan tambe, pero Aruba mi ta kere nos ta hopi impactante compara cu e otronan, pero esey ta, si, sigur cu si. Pero cu Bo ta haña e oportunidat di hiba e storia mas internashonal pasobra no solamente ku nos a bai ku e artefaktnan anto e informashon ta den eksposishon te sèptèmber e ta bai ta, sino ku mi mester a duna lektura tambe, a duna lektura tambe di Santa Cruz 35. Dus tabatin doshen sinkuenta hende na apertura ku Reina Máxima a hasi, anto despues tabatin shete shen hende Pa e lecturanan. Tabata tin tres sala di lectura, seis lectura cada un sala, y ami tabata e ultimo lectura den un di e salanan ey, y e tabata echt, e feedback cu mi haya tambe, tur hende tabata mira, wow, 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 ta increibel. Personalmente, pa bo mes, personalmente, kico ta e satisfaccion cu bo haya haciendo esaki? Wak, e prome cos ta cu bo ta, e trabou mi ta haci den mi trabou, Anto mi sa ku nos ta asina riku na historia, anto ami komo arkeólogo mi ta bisa semper e no ta pa mi, mi ta hasié pa nos, pa Aruba. I hopi bia informashon, nos tin asina hopi informashon, hopi rende Aruba no sa mes. Exactamente. Anto bo sa bo kier difundí e informashon ei i esaki ta un plataforma hopi importante, pero promé ku mi a bai, pasobra eigentlik no ta ta planifiká pa mi bai, ta ta. Un hende lo a bin e islanan, lo a bin recoge e artefacto y lo a bay, pero de ultimo nan a bisa no, nan ke invita un delegado di cada un pais y a la bes laga nan haci algo. Dus tres di nos a duna lectura y tres di nos tabata den expo ora e Reina Maxima tabata bin, anto nan por a combersa duna tiki informacion di esey, pero m'a bay cu otro meta tambe. Sobra m'a bay cu meta tambe di papia cu mi profesornan, cu mi ta bezig cu e PhD. Juist, juist. Y bo a logra? Si, djadomingo mi a yega, djaluna mi tabata mainta, djesosor mi tabata serka nan, anto nos a sinta kasi kuater ora i nan a hiba mi ora i despues Rijksmuseum van Oudheden. Pero mi tambe ta interesá den, nos tin hopi material na Universidat di Leiden, anto mi tabata ke sa e status i tambe kon leu ta ku análisis tur eseinan i e konstelashon den Leiden, e fakultat arkeológiko tambe a kambia, e posishonnan mas altu a kambia. Mi no a hasi konosí ku esun e profesor dòkter awor ki in charge, pero si e persona bou di dje ku ta mi eks medeleerling i ta un bon amiga di mi. Mi tabata supose a topa e profesor na e eksposishon, e apertura ku tabata djamars e dia di tres dia na Hulanda, pero mi no tabata sa ken e ta, anto. Magina bo. Dus i tabatin asina hopi hende i mi a topa asina hopi di mi ex medestudenten ku nan a bin spesialmente pa mi lektura. Dus. Raimundo, bo a bisa algo hopi interesante hor. Tin Aruba tin sina tanto historia ku nos mes no sa di dje. Ke men tin algo ta lek den nos sistema. Mi sa pa hopi aña ku mi a konosé bo, bo programanan ku nos ta traha akinan na televishon pa mustra esaki tambe. Tur esakinan ta yuda pa konsientisá nos hendenan di e historianan ku nos tin akinan, pero tòg ta keda un lèk. Kiko nos por hasi? Ami ta, Òf kiko ta bo opinion? Mi ta gradesí i nos ta gradesí ku nos ta haña e plataforma aki pa duna informashon, pasobra bo tin tres diferente públiko ku bo ke yega. Bo tin esun sientífiko, e semi-sientífiko i esun popular. Anto bo tin hopi manera ku bo por hasi esei. Nos komo museo ta un sentro di edukashon, dus nos ta hasi Edukashon formal, informal i no formal. Pero lokual mester ta, e mester ta den kurikulo na skol. Anto esei ta problema na Aruba ku ta parse manera mi no sa si ta vanuit gobièrnu of vanuit e presupuestonan pasobra ami yega di nos yega di destruya bukinan pa skol. Ami mes tabata un durante tres aña involukrá dos mitat dia pa siman. Na final nunka nan no publika e mes. Dus bo sa, ami no sa, pero Aruba tin asina hopi informacion nobo, informacion cu mi ta bisa bo cu locual nos ta pensa di Aruba no ta berdad, tin asina hopi cos cu ta diferente, anto nos e no ta yega unda mester yega cu ta na e muchanan, pasobra bo tin cu enfoca riba e nos no ta bay por cambia asina hopi mas, pasobra ya nos a worde condiciona y cierto informacion ta yega nos, pero muchanan. Aki 20 aña nan sí por tin informashon korekto. Dus ami ta kere e parti eskolar i kurikulo i klaro vanuit gobièrnu i otro instansianan bo tambe por hasi kon nan proaktivo ku nos informashon i hasi pa e yega na e diferente doelgroepennan. Eksakto. Dentro di poko ta bai tin un oportunidat ku bo ta bai duna un charla atrobe. Konta nos un tiki di esei. Sí, otro siman Dia diesocho di mei ta bai ta Dia Internashonal di Museo. E bia aki e ta bai ta trata e ròl ku museonan tin den e desaroyo rápido di mundu, pero enfokando riba inklusividat, inovashon i ya museonan dus ku otro palabra ta hunga un ròl hopi importante nan i tur museo ta bai ta habrí nan Aruba si mi ta korekto. Otro siman Margarita lo bin den programa ku e lo bai papia mas, pero Un di e aktividatnan ku museo ta bai tin, nos ta bai ta habrí di djes or pa tres or. Mi no ta bai divulgá otro aktividatnan, pero esun di mi sí, pasobra mi kier a invitá tambe di bia tur hende pa e di tres lektura den e Semper ta yena, te pasa hopi. E ta bai ta di e Santana Santa Cruz 35, dus ku mapapi promé na di e batí ku mapapi di e e ekskavashonnan, e impakto. E di dos mapapi di e resultadonan, e data, i awor ku mi ta bai pone den un konteksto. Regional, Circum Caribbean ku ta e parti insular karibense i e parti kontinental pa por wak ki ròl no solamente e santana ta hunga ku ta úniko riba nos kontinente pero tambe e historia di Aruba ku ta totalmente singular kompará ku kualkier otro kaminda ku tabatin i esei ta hasi Aruba den hopi forma úniko. Úniko i ta importante manera nos a papia riba dje ta pa e yega serka e hóbennan. Anto mi ta spera ku boso logra un dia. Pasobra ora bo bai skol, a tempu mi tin, mi no sa kon kosta awendia, pero nos ta siña historia di kosnan ku a pasa na Hulanda, òf esklabonan, ku en prinsipio nos no a siña hopi di dje, pero tin asina tantu kos aki na Aruba ku a sosodé. Den den 30 sekònde ku nos tin, kiko pa bo a impaktá bo mas di loke ku bo a logra haña aki na Aruba? Tempu na 2001, lokual mi ta hasiendo awoki di Santa Ana Santa Cruz 35, mi a bisa tempu na e kaba, esaki ta un perla pa historia. Mi a skibi un artíkulo na 2001. Nos mester bira konsiente di esaki. I ta ta bèrdat. Pasobra despues 2012 nos a hasi mas ekskavashon, 2016 mas, i tin asina hopi research awor hasi den Caribe awoki ku awor bo por komprendé. Tempu na e bo por komprendé ainda. Pero mi tabata sintié i mi tabata wak. Pero Aruba tin hopi otro cos, hopi zuiver, pero esaki ta echt. Un Y te ainda bo ta siñando di e hañasgo aki? E bida con nan a biba? Bo ken bisa bo, esaki ta contando e historia cu nunca worde scribi den e periodo di spaño. Dus no ta existi documentnan cu a ta splica con e bida tabata. Ta wees el a cuminsa y vooruit het Europees perspectief. Ami ta contando awoki for di bida di e hendenan aki. Y cu datonan cu Bo bo por rekonstruí ful e sosiedat, bo por wak kiko pasa i bo por kompar'é riba un nivel pan-regional tambe ora ei. Hopi bon. Raimundo, semper ta un plaser kombersá ku bo. Bo tin asina hopi informashon ku tin biaha bo ta mester grab'é, bolbe play it back pa bo komprendé tur e kosnan aki, pero ta interesante. Danki pa bo hasi esaki manera semper i bo mester sa nos mainta ta bo kas tambe. Masha masha danki. Just sigui invitá nos i nos a sigui kompartí. Eksaktamente. Nos ta bai den un pausa pa bai e parti final di nos mainta. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa konta nos di nan bida, e barionan unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Semana ta smile semper. Danki, Ivan. Ja, toch? Sí, pasobra mi crew ta bisa mi tin ku smile mas. Kara ti keda ku lachi. Nos a cumpli atrobe cu otro edicion sumamente interesante con tur programa nos a siña algo di dje y esey ta e idea. Danki Xiomara. Claro, danki. Pa haci esaki posibel y na cada biaha nos invita un hende nos ta siña di nan y esey nos kier pa boso tambe siña algo di dje y anytime bo tin algo pa comparti cu nos djis laga nos sa. Nos ta invita bo. By the way atrobe bo por inbox Ivan riba Facebook page ami tambe of bo por yama kinan. Bo ta puntra pa Ellison tambe, 585 1000, of si bo ke ta nos partnersnan tambe, bo ta more than welcome. Bo ta yama e meu number 585 1000, bo ta puntra pa señora Jackie of Linchi y bo tambe ta partners pa dieseis aña largo caba den aire. Danki na bosonan. Ku esaki nos ta desea bo un bon siman, kuida kurpa y nos ta topa pa e siguiente programacion y poko poko nos ta yega pa e celebracion di Mami. Sí, corda cu nos edicion specialnan Di Danki Mami ta awe nochi prome edishon ful e siman ki ku rekomendashon, entrevista, sugerensianan, kreatividat kiko pa bo traha òf regalá mami, tur esaki hopi mas awe nochi den nos prome edishon di Danki Mami. Danki Mami. Tur kos bon. Ayo! Bye bye.